Guys, naalala din eh. Hello. Laki, dapi bang bangan eh. Pangpulutan. Paldo na ito eh. Takla na ba isa eh. Tara eh. Hindi ka pinakakita at laki na eh. Tuwi na eh. Oh, silawan nyo. Paldo na eh, talo. Sinakala? Namakin nyo man no ko i-comment nyo man no nyat na kanetang ako Comment nyo. No nyat kaya ikikan na yatin eh. Kau niya tigur-gur ko no. Yung malaminan eh, paldo. Tara Nagarayo. Tara may tatakalan eh. Master. Hindi na pinaalan na ako. Nagtakal eh guys. Ganyan, di na nailang ko eh guys eh. Dito na eh. Oh, kita yun. Takal, di na nailang ko eh. Magsubot na kita aso main. Tell me guys, pagpapakan mo lang aso na gito eh. O, ngayon si Dada.